Lai saitong dope diodapon si Saulus asup-asup dohot pamunungon do paksisian di Tuhani ditopot mas situani malimi mangiro surat mandapoton aka paguruan na di huta Damaskus asa ihotan na jalawanon na tu Jerusalem bawa nang bogu-bogu pe nasa na jupangsa aka na mangihuton agamai. Alai uju tiongan dara ni bana magdokon huta Damaskus topu masumilam sodang sian gijang humariang ibana. Jadi tigang ma ibana tutano tungin ibeke maswara na madok tu ibana Saulus harus puasa lelian muau. Alai di dogma ise doho Tuhan. Jadi dok ibana Yesus doau nani lelian mi susah maho manadahi tura-tura. Akahitir jala takhalomong ibana madok dia mabahenok ku Tuhan dipangido roham hatani Tuhani tu ibana ehe maho bongoti mahutai disima pabuaun tuho si bahinonmu. Alai takatotong do anggo akka dongan na saururani ay dibege nasida do suwagai alai dang diida manangise jadi here masih saulusian tanoi alai dong diuka matana sadok dang magdida be lasitiop nasida na matangana mandogu ibana tuhuta Damaskus asa to luar gilelengna dang magdida matana jala dang mangan manang minum ibana. Jadi adong ma di huta Damaskusi sada sisia nama goar Ananias di patakido tu hadima di rina tu ibana di dogma ale Ananias dungi dialusi ma di sotoau Tuhan. Jadi di dok Tuhani ma matok ibana ehe maho lau matu alama namba goar sitiko tu bagas ni si Judai ma pausoi harak Tarsus nama goa Saulus ay namak tangiang do ibana gabe di ida ibana bongot sada hadak nama goa Ananias mangapio tangan tu ibana asa sumuang magdida alai ni nasi Ananias mamangarusi alai Tuhan nungasian lan halak kubege taingo tu godang ni na jahat na binai ni halaki di huta Jerusalem tuakan na badiami di sope maghua sudo ibana siat akasitua ni malimi mangihuti saluhutna na majau goamu ale di dok Tuhani matok ibana lau mau ai hupili do ibana ula-ulaku asa dibuan goaku tu jolo ni aka bangso nang tu jolo ni aka raja doho tu jolo ni aka anak Israel. Patudu honok kupe tu ibada godang nisi taonona lani goaku. Jadi hehe mas Ananias ti bongoti mabagasi dia peon matangan na tu ibana huhut didok o Saulus anggia disuruh Tuhani doau ima Yesus nani dami di pagdalanmu gotuson asa sumuang magdida huhut gokto di pagbadiaho. Dungi pitok pihut mahapitung onisian mahtana gabe sumuang magnida dungi hehe ma ibana gabe tagdidi. Las tijolo masih panganon jadi suang magugona. Dungi na nia do lelengnya dia kupi ibana akasisiana di huta Damaskusi. Madigog magcamita ma ibana di bagasan aka paguwani dia tidakon ma Yesus pabua anak ni debata ibana. Gabe muningan ma rohani saluhutna na umbegesa akani nama da ibanai nama ngalele di Jerusalem saluhutna akan nama jauh goari nang lakana tuson dalau mangihuti jalan mandogo nasida nian tujolo ni akasituani malim alai la maksikomus masih Saulus pola jutto rohani akajahudi na maringanan di huta Damaskusi di bahen adi patorang do Jesus sido Kristus asadung nani adedena maktahi makajahudi mamusa ibana ale tabuktik matup-tup nasida tu pingkol nisi Saulus pola do akaharbangan diingani nasida arian nang bangwin asa dapat ibana bunuhon nasida alai dibuan akasisiani ma ibana tu bangini alai dibuat akasisiani ibana bangini
sian pagi ma di tatan nasida ibana di bagasan hirang. Asa dong sahat ibana tu Jerusalem, naing ma pasaron na dirin na tu akasisiani, alai saluhut nasida mabiag mida ibana, aidang poksia nasida, na ungabe sisian ibana, si Barnabas to majakon ibana, ditogion matuaka posteli, los tipajojog matu nasida, naung di ida si Saulus Tuhani di pagdalanan na, dohot pakatayon nasida, go di pakatayon na, di guang ni Jesus ujuna di huta Damaskus. Dungi sayrap maibana dohot nasida magdalani di Jerusalem, makhiras ni rohat do ibana makatahon guang ni Tuhani. Pola dipakulingi jala disuali akka Helenis, alai dipatahi-tahi nasida mabunuh ibana, ala diboto akka dongan mai, dipataru maibana tuat tu kaisar ya, laos disuruh maibana tu huta Tarsus. Asa magdamai mahuriai dilihat luat Judea, dorot Galilea, rodi Samaria, jalalam tutuguna ma, huhut mamarangehon hatahuton mida Tuhani, jalalam tutogopna nasida hinohon ni pangapoyon ni tondi pogbadia. Alai diebati si Petrus manasida saluhutna, jala tuat maibana manopot akka nabadia na maringanan di lidah. Jadi Jepang sama disi sada halak na magwar Eneas Nasarion nang peak di podomanna leleng ni 8 tahun. Jadi disuruh si Petrus mamadok ibana Eneas di pamalum Yesus Kristus toho, hehe maho duduk ma podomarmi, jadi manigok hehe ma ibana. Jadi di dasude pangisini huta lidah dokot saron ibana gabe di dopak kon matuhani. Dungi adong ma di Jope paro puasada na boksia na bagwag Tabita, astuan na hijedokas na sumurung mangulaw na denggan dohot mabait asini roha, tongon ma di akka ari maksait ibana laos mate, jadi diburi ma ibana dipiakon matu biru pagijang, ada jonok do huta lidah tu huta Jope, jadi tagbege ma tuaka dongan si Petrus disi, gabe disuruh madua halak manopot ibana mangapoi, asa humato ibana gotu mopot nasida. Jadi hehe masih Petrus mandongani nasida, asa dong sahat, gabe ditogion ma ibana tu biru pagijang, jadi Roma madapoton ibana saluhut bogu-bogu nama baru akan natu matangis, di patuduhon tu ibana uros tokot abid akan napinauli si Tabita, adorang rap mate, andorang rap dope, dohot nasida. Alai di palau si Petrus manasida saluhutna, dongi maksinggang maibana martangiang, didopakon mabaki, didokma, o Tabita, hehe maho, jadi dipabidok mamatana, dongi dina diidana si Petrusi hudum maibana. Jadi disuduk kon matanganna paheheon ibana, dongi jauh-jauh dungi di jauh ma akan abadiai god dia kabogu-bogu nama balu di pajongjong maibana mangulu di jolo nasida, dungi sangma di boto saluhut pangisi ni huta Jope, jadi torop do gabe poksia di tuhari, alai nania leleng do leleng na ibana mian di huta Jope, sorang di sada halak na magwa Simon si Pauli huri kuling.